Ajawui khamataiya paobing. Khangkhui, Phungcham Baptist Church wui zingkum hangshinida kaphangā, angsut ungkashungwui ringkaphā rani mayonphok haira. Kamjong Headquarters li MLA Cup 2021 aya haphok haira. Manipur li NPF kharāwui eina law and order mathāsangmeikhar haira, kala bandh blockades la suitāmeikhar haira da NPF wui Central Working President former MLA Samuel Rinsam na hānga. Leikhayang thor, aja The Tangkhul Express News Ringphawon Zimikna pāmida lei. Aja pao Meisa eina nganāngarumsa. Khangkhui Phungcham Baptist Church wui zingkum hangshinida kaphangā angsut ungkashungwui ringkaphā rani mayonphok haira. Platinum Jubilee chi S Thanmina philan khangkāmida aya haphok haira. Rani khanaothang tarik 17 li kupsangra. Khangkhui Phungcham Baptist Church wui Platinum Jubilee lungkuila shunda SC Raingamna lanmiya. Jubilee khamayon rani chili DBC wui Executive Secretary Reverend Mathotmi Vasha, Homleikhong DTA wui Women Coordinator Shaingamla Ronra Shimray, kala Ukhrulli khalei Union Baptist Church wui Pastor Reverend Remember Rimai athumna matuimira. 1946 kum haokaphok Khangkhui Phungcham Baptist Church wui Platinum Jubilee khamayon chili church 12 vāngarumda leiya chiya. Kamjong Headquarters li MLA Cup 2021 aya haphok haira. Ngahān chili team 16 na sharuk khuida lei. Kala aya haokaphok chili mi 500 lāngda rāzanga chiya. MLA Cup chi Phungyar AC wui vang MLA Leishiyo Keishing na Inter Village Football Tournament sāda rungkhamina. Ngahān chi ajawui tarik 17 thang kupsangra. MLA Cup 2021 wui khayui saman lupā lakh 1 la runners up li lupā thing 50 mikida leiya. Aya Pungba Khullen eina Chasat ngareoda Chasatna yuihao. Kumram eina Shingkap ngareoda Kumramna yui. Krihang eina Chatrik mayui ngarokthu. Aishi eina Chahong Khullen la draw tāhao, kala Marao eina Khampi ngareoda Khampina yuihaowa. Manipur li NPF kharāwui eina law and order mathāsangmeikhar haira, kala bandh blockades la suitāmeikhar haira da NPF wui Central Working President former MLA Samuel Risom na hānga. NPF wui legal advisor la sāda khalei Risom na East Mojo li khararchan sāda Manipur li chingri vari kahai khuirāmiki kachi party chi NPF mangmana da hānga. Rākhara Manipur Legislative Assembly elections li nganingkhavai sāda khalei Risom na kahāng aruirui election masāranglakha NPF na political party kateili ngashik kakhui khamachuk maleimana. Kha election wui thili governance mathāsangkhavai ngashik khuivā sāpaiya chiya. Khararchan kasā chili oting otshotli condemn kasā Risom na phongshokluishita. Chikathā otshot marāshokluikhavai Naga pam eina India na shipai saikora withdraw sāphalungra kachila hānga. Mistaken identity la pao khangui samkaphangwui vang eina rākashokna da security forces na kahāng chi khipānakha mashitsangmana da Risom na makhamayā phongshoka. Oting otshot maramli Union Home Minister Amit Shah wui chānphorlila makhamayā phongshokda Amit Shah na Parliament li kakapik tui khamatuiwui vang resign sālu da Risom na achonthangla demand sākahaina. Kamjong District lungli khalei Ramrei Azei tangli P Mahangmina headman akhana da sokhami rani akhama singkakhavai ngarānda khalei chili Tangkhul wungnao kala Ruichumnao khipānakha mavāngarumpaimara kachi hi ramwui awunga Shimthar Zimikna hāngmathingda lei. Zimikna kahāng National Judiciary Court Order dated 15 November 2021 wui azingli P Mahangmina headman akhana da leida khalei chi customary law li chongkhamakana chiya. Ramwui awunga Shimthar Zimikna press statement mikashokli kahāng, Ramrei Tangkhul khawui awunga Z Shimtharwui wungpam maramli ima Nagawui chumeikap kachi Karot National Judiciary Court, NIC na date 15 November 2021 thang ramrei ngaleili ramphat makhaning, shimluikatla makhaning kala patta doji makasing pi mahāngmi ramrei azei tangli awungawui khamayā maningla NJC Court na headman akhana da khak tāmi kahai chi Tangkhul Naga Long kala Tangkhul Naga Wungnao Longwui semkahai customary law li khangasung order na jihaira. Chiwui vang eina Tangkhul Naga customary law li chonmakānda tāmi kahai National Judiciary Court wui order chili pheipanlaga pi mahāngmi ramrei azei tangwui mina akhama zatkhan sākida khalei rani chili wungnao kala ruichumnao khipānakha mavāngarum ngayimana kachi hi Shimthar Zimikna mikashok statement chili hānga. Kachikathā wungnaona la mibingna vāngarum sākha chiya khanguiyali kakatomna langmeida Tangkhul Naga customary law li khayā makashina da khuira kachi hi awunga Shimthar Zimikna saklāk eina phongshok haira. Ukhrul town li commercial heavy vehicles zatkhavai atam retmi haira. Kala gari ngasāmkhavai pamla ngaranmida Ukhrul town hiwui traffic control management hi mathālāk eina singkā haora jiya. Mobile phone singlaga la chappal tonglaga gari mathao zatpaimara jihaira. Small Town Committee Ukhrul ADC wui eina mikharā athishurda achonthang tarik 13 thang Caretaker Chairman Dr. Yaroncho Ngalung, Chief Executive Officer David Kashungnao, Executive Officer Leyapi Kasar, OSD Jihansing Horam, SDPO CL Thotreithing MBS, OCL Barnabas SIM Phungreingam kala volunteer sāmikhavai Kajir Trust wui Managing Director Kaiti Chamroi athum zangserlaga Ukhrul Traffic Control wui maramli saklāk eina machuk ngarum haira. OSD Small Town in Charge Jihansing Horamna hānga, atam kasāngkha Ukhrul Town hiwui traffic control hi mathāda mayangsangla kharāna, chieina ramnaobing, lairik katamnaobing, kachot kachāng tarākha samphang haira. Maram hiwui vang eina volunteers bing mathālāk eina chihosanglaga yaruibingli hapkakhano maleikhavai aja eina yangsangphok haora da hānga. Executive Officer Small Town Leyapi Kasarna kahāng, Ukhrul Town kaho apam hi mashina kahai hina mi kachivali ot ngarutli hapkakhano tarākha leihaoda ot mangā makhuipaithura. Chiwui vang eina commercial heavy vehicles saikora ngathor pung 8 eina ngazin pung 4 wui alungli Ukhrul Town alungli mazatpaimara. Kala light motors, vehicles, four wheelers bing hi ngasāmkhavai mathālāk eina apam semmihaira jiya. CEO David Kashungnaona hānga, retmi kahai apambing chili maningla gari makhampaimara kala Manipur wui district kateina zatkhana chithāda lupā 9 ticket milaga ngasāmpaira. Imaram yur hi reikasang apong tarākhali ngasungda khalei atam hitharan, Tangkhul ngalei hili leida khalei CSOs bing, kharathot kala khanuithotbing saikorana katom mikhavai ngakaoda lei. Caretaker Chairman Dr. Yaroncho Ngalungna hānga, yur akha semkāsa chiakha khalattawui acham aram mashung kakhui hina haophokra. Ithumna theishāhaira khalattana mashung kahai tharan shimkhur ramnao kala yaruipan hi chingri kahai khuirāpai. Chieina yarui ashangvawui phākhavai khalei tharan kala khalattawui ningkachāng kala sākhangai chi nothā phalungra da hānga. SDPO CL Thotreithingna hānga, driver bing hi gari kathao atamli mobile phone masingpaimara, mei kachi kashei, zam khamang kala chappal sandal sanglaga mathaopailākmara da tāhaira. Khamashung theithang khameibingwui vang okathuiwui law and order hi khikha masāvaimana. Kha ngakai kashi yarui rinwui vang maphaningla khalattawui mang kaphaning chi chihokhavai sāsa, kala ima Tangkhul yur hila yur kateibingwui reikasangli shurshap khavai sāsa da hānga. Traffic control management khuikakā hi ima yur ruichumnao saikorawui vang phākhavai kasāna da SDPO china hāngsanga. Chiwui vang eina pao hi samkaphang kachivana ngasotnaobingli kala mashārang kachi ahupvali vaomalanmilu kachi hi Autonomous District Council Ukhrulna hānga. Ngainga awungawui naomayara kharei mawan sāthui kahaiya Ramyaingam R Shimraywui kathi zingkum akha angasut ungkashungwui rani aya mapung phālāk eina mayon haira. Awunga RS Khangamkhaina hānga, aming kaphok hi maphok phāphāpaimana. Aming phokthang ngarakchakda aming chiwui athishurda sāyur taithatmiki kachina, kala ngarai kachā chi kathi zimiksho thang taithatmisāya. Chithākha eina Ramyaingam hina kharara ngasāhaida, aja zimiksho hili silui taithatmi kahaina da awunga RS Khangamkhaina hānga. Awo ayiwui atamli thisham hi saklāk kahaiya shiyan chikan akhana. Thisham atamli kathi angasut maungshungranglakha awui khongkhai khuishokmichinga, shimkhurwui kachot kakhanang chara katā chi thisham sāmi kahai eina ngavāta haowa kachi zatkhana leiya da Ngainga awunga RS Khangamkhaina hānga. Kum akhali thikahaiya ramnaobing chili zimiksho shong ngareivālaga thisham sāmi kahai saikora kazeiram vāura da pareng eina kaza chi yangkakhui leisāya kachila ana hāngsanga. Custom athishurda thisham kasāli yarui sāshaiya, kala shimlak saikorali sā chi yaovāya. Chithāda sāda aja zimiksho Ngainga awunganala shimlak saikorali yaomihaira chiya. Mawon sākahaiya Ramyaingam R Shimray 1991 kum kapharāna chiya. Kala awui ava RS Ngalatonna Vare kala ranyili rākazang miphu saikorali ningkashi khami eina ngasoda Ramyaingamna Delhili 14 December 2020 li okathui eina kānthui kahaiwui khararchan phaichitheiya. Ngainga ramnaobingna saklāk eina sāmi kahai latluida hāngchitheida avava china masotmiluishita. Tangkhul Naga Wungnao Longwui President SA Ramnganingna hāngsanga. Ruichumnao ashangvawui vang thisham hi si kachāng atamli sāya da awo ayi ngarābingna hāngchitheiya. Vareshi sākahai eina thisham kasham hi iwui mik eina kathei hi ajana khareina da TNWL wui President china hānga. Vareshinao akha sāda kharing lapai, kathi lapai saikora hi Khristawui vangna, shimkhurwui tungli somida zatvāki kachi pheikar saikorali chingri kahai atam ngasāranu da SA Ramnganingna hāngsanga. Sexual Harassment of Women at Workplace Act 2013 wui maram theithangmei khavai rani akha Manipur University li achonthang khuikā haira. Act chiwui azingli sexual harassment prevention, prohibition kala redressal maramli hāngchitheiya. Act chi 2013 kum zatna phokda chiwui zingkum chishat angasut ungkashung khamachut sāda MU wui Law Department na ngarān khamina. MU wui Vice Chancellor Professor Dr. Naorem Lokendro, Department of Law wui Head Associate Professor Dr. Yumnam Premananda, MU Presiding Officer of Internal Complaints Committee, Professor Internal Complaints Committee, Dr. Robita Sorokhaibam, kala Registrar Dr. W Chanbabu athumna Presidium Member sāda vāzanga. Law Department wui Head Assistant Professor Dr. Th Thabasini na keynote address khamili rani chiwui khamataiya kharinva shanaobing ot kasābingli, ot kasā pamli sexual harassment wui eina ngākmi khavai kasāna chiya. Sexual Harassment of Women at Workplace Act 2013 hi pass sākahaiwui eina otpamli basic rights demand kasāwui process mathāmeikhar zatpai haira chiya. Ayāwui rani chili shanaosanbingna otpamli sexual harassment samkaphang tharan kathāda khi sāpai, la kathāda complaint thāsangpai kachi hikathā maramli hāngchithei haira chiya. Inner Line Permit System hi chekchingda zatna khavai guidelines wui vang Manipur wui civil society bodies ngateiteidawui member bingna Keishampat Leimanjam Leikaili aya sit-in protest sāhaira. Protest chi Joint Committee on Inner Line Permit System, JCILPS na makhokmida kasāna. Inner Line Permit System hi Manipurli Union Sarkarna 2020 kumwui eina haimi kahaina. Kha chi mathāda shur khavai state sarkarna guideline kasemli yaruina kapo points kaikha mazangmana da JCILPS na maringkaphā phongshoka. Guidelines chili Manipuri naona da hokapai base year 1951 wui eina zatra kachi sangmilu da JCILPS na poda lei. Kala guidelines chili indigenous people la permanent residents wui definition la ngarukrik eina zangmilu da kapona. Athumna sit-in protest kasā chili district li CrPC 144 haida leida Imphal West wui police team na khamkhavai sāda CSOs bingwui kathānabing eina police ngayat khangarok shoka chiya. Naoda police zanglaga athumna protest stage sākhavai Deputy Commissioner vāhokhui haowa chiya. Poirei Leimaroi wui Vice President na kahāng ILP wui maramli yaruina poda khaleili state sorkarna mayangsangmithuda protest makasā masākapaina chiya. Kala sorkarna Population Commission semra da hāngkahai chi aruila masemranga da hānga. Oting otshotli khayon makhalei richumnao 14li security forces na kapthat kahai chiwui mashun mamiranglakha eina tangda Indian Military Force li cooperate masāmara kachi hi Konyak Union na ngavaoluishit haira. Achahon tarik 7 thang KU na 27 Assam Rifles wui unit saikorali Mon District wui eina thuihaolu kachi hi chishat kahaina. Kala achon thangla Indian Military Force convoy kala patrolling akhala mazatpaimara kachi hi zangda non-cooperation regulations mishok haira. Mashun bichar masāmiranglakha eina tangda Mon District alungli military recruitment rallies masāpaimara, la Konyaknao khipākha army recruitment li mavāzangpaimara, kala Indian Military Force na khami developmental packages khangachon Konyak richumnaona khipānakha makhuipaimana da tāhaira. Military base camps wui vangda khareili leivābingna ngalei chikākahai kasā chi ngalāngda khalan haolu kachi hi Konyak Union na chizami haira. Konyaknaobing eina Indian Military Forces public relations khikha maleiluimara kachi hi Konyak Union na hānga. Philan kazik khangkala kala garilila thekphalungra, la Konyakwui office bing, worshim zangda institute saikorali philan kazik khangka phalungra kachi hi chizami haira. Hithāda leida khalei atamli Konyaknaobingna lumshilaoli makazangmialu, night bazaars, open picnic, kala entertainment activities kathā hi Mon District wui alungli makasāmialu da Konyak Union na hāngsanga. Kha rida ngaranhai kasā ranye shakazā, church wui ot kasā hikathāthāliva mayāmira kachi hi hānga. Manipur State Power Distribution Company Limited na rungmida National Energy Conservation Week 2021 aya Hotel Imphal li kupsang haira. Ranye chi achahon tarik 9 eina haophokda Conserve Energy, Save the Future kachi hina tikui sāda mayon kahaina. Ranye chili Minister Biswajit na masowa sāda vāzanga. Industrialization khuikharā hina unemployment wui solution ngasāra, kala power energy maleila ithum industrialization makhuirāpaimana da Power Minister Thongam Biswajit Singh na hānga. Imphal Mariani via Kohima transmission ring wui stringing kupsang haira kachi hāngda state li mei power khavāt maleiluimara da Biswajit na hānga. Kala ana Ujjwala scheme wui kaphāla hāngchitheida incandescent kathā bulbs masingluila phākhamei LED bulbs kala tube light hi shichin khavai scheme china aman paimeida khamina chiya. LED bulbs kathā shikachin hina power bills suitāmida energy la save sā, kahorla hormei, la carbon dioxide kathā toxic gases kashokla suitāmeiya da Minister china hānga. State li prepaid meter rākahai hinala energy mathāmeikhar save sākhui ngasak haira chiya. Rākhara election hi free and fair conduct eina sākhavai Chief Electoral Officer, CEO Manipur na media fraternity wui kakatom pohaira. CEO Manipur wui Rajesh Agrawal na press conference li matuida election hi tacham taram mashun eina sākhavai paomibingna pao khamili theikhui kazakzakda mikhavai sālu kachi hi hāngsanga. Photo electoral rolls wui special summary revision li claims kala objection file kasāla kupsang haira da Agrawal na hānga. Special summary revision kasā atamli forms 1.4 lakhs kada rāzanga, kala forms disposal ajawui tarik 20 thang kupsangra chiya. 28 December 2021 list li kasang khuikashokwui updation la CEO's website li sangmida sāmida lei chiya. Final electoral rolls chi zingkum 10 tarik 5 thang shokmira chiya. Electoral rolls Chief Electoral Officer Manipur wui website lila chitheimira. M3 EVMs wui first level checking achā kachāng kupsang haira, kala Assam wui eina VVPATs thingkha kada khuiunglaga district saikorali mivā haira jiya. Khuiung kahai akap chiwui first level checking la ajawui tarik 21 thang haophok haora jiya. Election atamli EVM hi kathāda singra kaji tamchithei khavai EVM demonstration centres la District Election Officers bingwui office saikorali haimi haira jiya. Chimang maningla yaruina EVM kasing maramli mathālāk eina theikhui khavai demonstration vans la zatmira jiya. Ukhrul District li COVID kakazā mi kathum leidalei. DSO report na chithei khami athishurda aya Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana. COVID positive masamkaphang hi hapta akha shikha kahaira, kakazā mi suitālāk kachika test kasā machine teomei kahai khala chi test machine eina positive machine pāyanglaga theishingkhuira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1888 kashung kahaina. Arishang kala COVID care center li mi khanili aya discharge sāhaira jiya. Latluida khamataiya paobing. Khangkhui Phungcham Baptist Church wui zingkum 75 angsut ungkashungwui ringkaphā rani mayon phokhaira. Kamjong Headquarters li MLA Cup 2021 aya haophokhaira. Manipur li NPF kharāwui eina law and order mathāsangmei khar haira, kala bandh blockades la suitāmei khar haira da NPF wui Central Working President former MLA Samuel Rinsam na hānga. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.